Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Буронмӕ хӕстӕг цъыфы зӕй кӕй рацыд, уый фӕстиуӕгӕн Транскамы фӕндаг у ӕхгӕд. Хуссар Ирыстоны кой дард бӕстӕты. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты фӕсарӕйнаг журналисттӕ. Уӕрӕсейаг улӕфджытӕ Хуссар Ирыстон рӕсугъд ӕрдзӕй исынц стыр ӕхцондзинад. Нагутни хосгӕнӕндон йӕ дуӕрттӕ бакодта фыццаг улӕфджытӕн. Хуссар Ирыстоны инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт цӕуы къорд объекты. Арӕзтадон куыстытӕн ис сӕрмагонд нывӕзт. Уымӕ гӕсгӕ ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ иууылдӕр. Куыстыты темптӕ ӕмӕ гъӕдмӕ хъус дары хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Бӕстондӕрӕй у науцхӕссӕг Тедеты Розайы репортаж. Хицауады сӕрдар фыццаг рады дӕр цымыдис кодта горӕты уынгты хӕрзарӕзтадмӕ. Цыппар уынгыл ивд ӕрцыдысты коммуникацитӕ ӕмӕ ныр кусджытӕ ӕрӕвналдзысты сӕ хӕрзарӕзтадмӕ. Водоснабжение до конца месяца они полностью все свои работы закроют. Водоканал почти по всем улицам, за исключением небольших объемов работ, тоже выполнение нам покажет. То есть процентов 90 тех финансовых средств, которые им полагаются, они покажут тоже до конца месяца. Хӕрзарӕзтадон куыстытӕ фӕфӕуд кӕнынц Ленингоры поселочы дыууӕ сӕйраг уынгыл. Къуайсайы горӕты дӕр капиталон ӕгъдауӕй цалцӕг цӕуы цалдӕр уынджы. Благоустройство улиц поселка Ленингор. У них остаток был 25. На сегодняшний день где-то порядка 17 у них оперативного выполнения есть. Второй слой уложили. Второй слой уложили, чернозем завезли. Они тротуар там Тротуар там а вот этот, разровнять чернозем, там и посадки у них, наверное, отложатся до осени. До конца месяца Ленингор, наверное, кроме озеленения, они все закроют. Ну, Къуайса кусын, Къуайса особо бирӕ нӕ сӕхгӕндзысты. Горӕт Цхинвалы стыр парчы хӕрзарӕзтад хъуамӕ фӕуа дыууынӕм сентябрьмӕ. Ныридӕгӕн дзы ӕвӕрынц плиткӕ. Там какие-то определенные изменения в проектно-сметной документации есть. Их отразили сейчас в корректировке. Я рад той на пересмотр экспертизами. Они аванс полный получили на кусынч. 30 милуан сомы бӕрц бахардз республикон арӕндоны арӕзтадыл. Иумӕйагӕй сисгӕйӕ объекты аргъ у 156 милуан сомы. Уырдӕм ма хауынц ифтонгад самал кӕныны хӕрдзтӕ дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой ӕрывналдзӕн медицинон кластеры территори асфальт кӕнынмӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл мемориалон комплексы арӕзтадӕн дӕр йӕ фӕзуат у цӕттӕ. Арӕзтадон организацийы сӕргълӕууӕг куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ объект эксплуатацимӕ хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа ноябры мӕйы. Суворовы уынгыл сабидоны систӕ амад фесты. Заказгонд ма ӕрцыд ифтонгады иу хай дӕр. Арӕзтадон фирмӕ Бадо ӕрвылбонон режимы ӕххӕст кӕны хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты комитеты бӕстыхайы арӕзтад. Арӕзтадон куыстытӕ дарддӕр дӕр цӕуы Дзау ӕмӕ Знауыры поселокты бирӕфатерон хӕдзӕртты. Дыууӕ районон центры дӕр арӕзт ӕрцӕудзӕн фӕйнӕ дыгай 80-фатерон бӕстыхӕйттӕ. Арӕзтадон куыстытӕ дарддӕр дӕр цӕуынц Гуфтайӕ Къуайсамӕ ӕмӕ Цъинагармӕ фӕндӕгтыл. Хицауады сӕрдар арӕзтадон организациты минӕвӕрттӕн бахӕс кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст хъуамӕ цӕуой нывӕзтмӕ гӕсгӕ ӕмӕ объектты арӕзтад хъуамӕ фӕуа рӕстӕгыл. Арӕзтады министрадӕн бахӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй арӕзтадон объекттӕ уой ӕрвылбонон хъусдарды бын. Лӕмбынӕгӕй сӕ хъус дарой куыстыты темптӕ ӕмӕ гъӕдмӕ. Афтӕ ма сӕвзӕргӕ проблемӕтӕ скъуыддзаг цӕуой оперативонӕй. Тедеты Роза, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны парламентон ӕвзӕрстыты хатдзӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады сайт ныммыхуыр кодта комментари. Уым дзырдӕуы: Уӕрӕсейы растыл нымайы Хуссар Ирыстоны парламентон ӕвзӕрстытӕ ӕнтыстджынӕй кӕй ацыдысты, уый. Радон хатт та ӕвдисӕн уыдысты Хуссар Ирыстоны паддзахадиуӕгады сырӕзт ӕмӕ демократон институттӕ дарддӕр дӕр фидардӕр кӕй кӕнынц, уымӕн. Зӕгъгӕ, ӕвзӕрстыты уӕвӕг уӕрӕсейаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг цӕстдарджытӕ сбӕлвырд кодтой, адӕмон хъӕлӕс кӕныны процесс дзуапп кӕй дӕтты иумиаг нымад принциптӕн ӕмӕ ӕвзӕрстытӕ уадзын ӕмӕ организацийы стандарттӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хуссар Ирыстонмӕ та радон хатт ӕрцыдысты фӕсарӕйнаг бӕстӕты журналисттӕ. Уыдон цымыдис кӕны нӕ республикӕйы размӕцыд ӕмӕ адӕмы царды уавӕртӕ. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты Сириаг Арабаг Республикӕ ӕмӕ Ираны раззагондӕр информацион агентадты минӕвӕрттӕ. Пресс-туры рӕстӕджы журналисттӕ базонгӕ уыдзысты республикӕйы историон бынӕттимӕ, ирон адӕмы цард ӕмӕ традицитимӕ. Сӕ ӕрмӕджыты радзурдзысты хӕстӕй 10 азы фӕстӕ Хуссар Ирыстоны адӕм куыд цӕрынц, уый фӕдыл. Ныридӕгӕн ыл журналисттӕ бабӕрӕг кодтой паддзахадон университет ӕмӕ драмон театр, базонгӕ сты къорд куыстуаты архайдимӕ. Банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахӕм балцтӕ ахъаз фӕуыдзысты Хуссар Ирыстон ӕцӕг уавӕры алыварс информацион блокадӕ атонынӕн. Сирия признавала независимость Южной Осетии. А сейчас надо укрепить вот эти самые политические заявления именно практическими делами. И я думаю, есть возможность экономического сотрудничества. Мы очень довольны, что Южная Осетия, которая дала нам возможность добиваться здесь, в Цхинвале, посмотреть, познакомиться. И мы будем передать это нашим слушателям, читателям, что мы видели. Зындгонд ирайнаг журналист Хаял Сардар Хуссар Ирыстоны фыццаг хатт нӕй. Йӕ латинаг америкаг коллегӕтимӕ ма нӕ республикӕйы уыд 2 мӕйы размӕ дӕр. Бацӕттӕ кодта ӕмӕ ирайнаг телеуынынады равдыста паддзахад Аланийы сырӕзт ӕмӕ социалон-экономикон размӕцыды фӕдыл ӕрмӕджытӕ. Первый наш пресс-тур вызывало очень большое внимание. Даже мы не ожидали, такой резонанс будет. Да? Писали даже, которые не любят нас, они писали об этом поездке, которые наши друзья писали об этом, даже иранский СМИ писал интервью президента. И каждым уже днем мы видим, что иностранным журналистам Осетия становится очень интересной. Президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Мӕрзойты Элинайы хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕмӕ ахӕм балцтӕн саргъгӕнӕн дӕр нӕй. Уымӕн ӕмӕ уыдон фӕрцы фадат ис информацион вакуумӕй рахизынӕн. Дунейӕн ирон адӕмы хъӕбатырдзинад равдисын. Хуссар Ирыстонӕн сыхаг Гуырдзыстон ныгуылӕн бӕстӕты ӕххуысӕй цы сырдон митӕ кодта ӕмӕ нӕ хӕдбардзинад банымайыны фӕстӕ паддзахад Алани размӕ куыд цӕуы, уый фӕдыл радзурынӕн. Кокойты Анжела, Коцты Зарина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Президенты пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ президент Бибылты Анатоли йӕ къух бафыста паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнӕг ӕмӕ ӕххӕстбарджын минӕвар парламенты Гобозты Вячеславы йӕ куысты бынатӕй ссӕрибар кӕныныл. Гобозты Вячеслав йӕ куыстӕй сӕрибаргонд ӕрцыд йӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ. Громы ӕмӕ йӕм хӕстӕг хъӕуты цӕрджытӕ тыхстысты, фӕндаг сӕм кӕй нӕ уыд, уымӕй. Ныр ацы проблемӕ иуварсгонд цӕуы. Громӕй Цъинагармӕ фӕндагыл цы куыст цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Громӕй Цъинагармӕ фӕндаг арӕзт цӕуы Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты, йӕ дӕргъ у 15 километры. Фӕндагаразджытӕ архайынц, цӕмӕй объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа рӕстӕгыл. Паддзахадон унитарон куыстуат «Дорэкспострой» техникӕ иудадзыг ис куысты уӕлхъус. Фӕндагон куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц техникӕйы 30 иуӕджы. Кусджыты нымӕц дӕр у уыйбӕрц. Фӕндагыл кусынц дыууӕрдыгӕй дӕр. Громӕй Цъинагармӕ фӕндагыл арӕзтадон куыстыты ӕмрӕнхъ арӕзт цӕуынц ног хидтӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма ивынц, Громы хъӕумӕ дон цы хӕтӕлты цӕуы, уыдон дӕр. Чуть ниже мы должны в село провести уже воду, обновить ее, чтобы произвести уже устройство самой дороги. Да. Ведутся сейчас работы подготовительные, пока что работы для устройства отголовка бетонной трубы. И идет наращивание земполотна. Иуӕй-иу рӕтты фӕндаг у ӕгӕр уынгӕг ӕмӕ проектмӕ гӕсгӕ хъуамӕ фӕфӕтӕндӕр кӕной. Уымӕ гӕсгӕ бригадӕ лӕмбынӕг басгары ахӕм бынӕттӕ. Уый фӕстӕ сӕ ӕркӕнынц ӕмбӕлон уагмӕ ӕмӕ бӕлццӕттӕн фадат уыдзӕн ног фӕндагыл ӕдӕрсгӕ цӕуынӕн. Фӕндагон службӕтӕ кусынц ӕртыккӕгӕм ӕмӕ ӕвдӕм километрыл. Хуыр ласынц сӕрмагондӕй рахицӕнгонд бынатӕй. На 58-м пикете проводится устройство откосов и расширение дороги, так как там в нескольких местах произошел обвал дороги, провал, да, провалился грунт, и там дорога достаточно так узкая. Мы ее расширяем, устроим, ну, делаем откосы, дальше будем проводить работы тоже, наращивать и отсыпать земполотно. Фӕндаг эксплуатацимӕ лӕвӕрд хъуамӕ ӕрцӕуа фӕззӕджы ноябры мӕйы. Дзуапп дӕтдзӕн бӕрзонд стандарттӕн. Фыццаг рады дӕр фӕндагыл цӕуӕн уыдзӕн ӕнӕ рыг ӕмӕ цъыфӕй. Уыимӕ иумӕ ма ацы фӕндаг дзӕвгар хӕстӕгдӕр уыдзӕн Цъинагармӕ. Кокойты Анжела, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Уӕлвӕткон уавӕрты министрады пресс-службӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй абон 14 сахат ӕмӕ 3 минутӕй фӕстӕмӕ Транскамы фӕндаг у ӕхгӕд. Буронмӕ хӕстӕг цъыфы зӕй кӕй рацыд, уый фӕстиуӕгӕн. Фӕндаг асыгъдӕг кӕнынмӕ фӕндагон службӕтӕ ӕрӕвнӕлдтой ӕвӕстиатӕй, фӕлӕ нырма бӕрӕг нӕу, цас рӕстӕг бахъӕудзӕн йӕ асыгъдӕг кӕнынӕн, уый. Хетӕгкаты Къостайы номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры артисттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц театралон сезон сӕхгӕнынмӕ. Театр уарзджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисон спектакль. Ныридӕгӕн уал уагъд цӕуынц репетицитӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр йӕ театралон сезон сыхгӕндзӕн Годжыцаты Исахъы пьесӕ «Ӕз ус нӕ курын»-мӕ гӕсгӕ ӕвӕрд музыкалон-комедион спектаклӕй. Спектаклы режиссер Хъӕцмӕзты Фатимӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй сценӕмӕкӕсджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног, ныры дугмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ спектакль тынг фӕцӕудзӕн театрдзауты зӕрдӕмӕ. Курын пьесӕ фыст ӕрцыдис ссӕдзӕм ӕнусы ӕвдайӕм азты. Рӕстӕг раивта. Цалдӕр хатти бакастӕн, 10 азы размӕ фыццаг азты, 5 азы размӕ мӕ та ӕрлӕудтӕн. Тынг бирӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын абон бонмӕ мӕхӕдӕг садаптаци кодтон мӕ фидарӕй мӕ уырны. Мӕ фӕсаджынис куыд кӕстӕрты зӕрдӕмӕ, афтӕ хистӕрты зӕрдӕмӕ дӕр. Сценаримӕ гӕсгӕ сӕйраг архайд цӕуы Цхинвалы Ногдзауты парчы. Спектакль ӕвдыст цӕуы цыппар ӕвзонг ӕгуыст лӕппуйы сӕ сӕрибар рӕстӕг куыд ӕрвитынц, уый. Режиссер ма спектаклы раргом кодта, бинонты цард мад ӕмӕ чызджы хсӕн цы ахастытӕ ис, уыдон, афтӕ ма ӕндӕр фӕлгонцтӕ дӕр. Мӕнӕ цы рӕсугъд у, мӕнӕ! Дзира! Цы тынг абадын ис! Козика, ды дӕхимӕ куы бакӕсис, хуртӕ мӕ дӕ мӕйтӕ кӕсы. Ӕз та цы, фӕлӕ ды, ды, Дзира, ӕз та цы. Режиссер Хъӕцмӕзты Фатимӕ ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй спектаклӕн фыст ӕрцыд сӕрмагонд музыкӕ, артисттӕ-зарджытӕ сыххӕст кӕндзысты сӕхӕдӕг. Музыкӕ у тынг оригиналон, ныффыста Чочиты Анна. Куы йӕм бахатыдтӕн фыццаг, уый дӕр фыццаг хатт йӕхи фӕлвары театры спектаклы сӕмӕй музыкалон фарст уый аразы. Ахӕм рӕсугъд зарджытӕ равдысты. Тынг зӕрдӕгӕй мӕ фӕндыдис мӕ мӕн нӕ Цхинвалыл дӕр зарӕг уа. Мӕ иу зарӕг нӕ, фӕлӕ ӕртӕ зарӕг ныффыста Цхинвалыл. Режиссеры ныхӕстӕм гӕсгӕ театруарзджытӕн комеди фенын сӕ бон суыдзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Базырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны алӕмӕттаг ӕрдз ӕдзухдӕр йӕхимӕ здахы республикӕмӕ ӕрцӕуӕг уазджыты. Ӕмӕ канд ӕрдз нӕ, фӕлӕ ма нӕм ис ӕвдадзы суадӕттӕ дӕр. Сӕ иу у Знауыры районы Нагутнийы хосгӕнӕндон «Ныфс». Куыд ивгъуыд азты, афтӕ та йӕ куыст сног кӕндзӕн ацы аз дӕр. Бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Уыдтаты Аленӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ацы бонты Нагутнийы хосгӕнӕндон «Ныфс-ы» кусджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц улӕфджыты райсынмӕ. Уыдон бронӕй асыгъдӕг кодтой хосгӕнӕндоны алфӕмблай, афтӕ ма улӕфӕн хатӕнтӕ ӕркодтой ӕмбӕлон уавӕрмӕ. Ацы рӕсугъд сыгъдӕг бынатмӕ алы аз дӕр ӕрцӕуынц бирӕ адӕм, куыд нӕ республикӕйӕ, афтӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй дӕр. Кӕд нырма официалон ӕгъдауӕй нӕ байгом ис, уӕддӕр ардӕм ныридӕгӕн улӕфынмӕ ӕрцыдысты Уӕрӕсейы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр регионтӕй. Анастасия Кулик улӕфынмӕ ӕрцыд Мӕскуыйӕ. Уый нын куыд загъта, афтӕмӕй улӕфыд бирӕ бӕстӕты, фӕлӕ Ирыстоны ӕрдз ныууагъта иууыл хуыздӕр тӕлмӕнтӕ. Третий день я отдыхаю в водолечебнице Нагутны. Здесь, могу сказать, фантастически. Я была в Швейцарии, Италии, Испании, Греции, Америке, где я только не была. Мне кажется, что это бесподобное место, абсолютно изумительная природа, горный воздух, такая дикая природа. Есть водопад, есть прекрасный бассейн, в котором у меня вообще самой постоянный псориаз, и я хочу сказать, что у меня на третий день уже здесь руки зажили. Это для меня вообще какое-то чудо, не надо мазаться кремами бесконечно, что-то на себя наносить, пить. Изумительная, мягкая вода, сероводородная. Я была на курортах тоже с сероводородной водой, но там она какая-то такая невкусная. Я очень советую, чтобы все обязательно добрались до этих мест, потому что это путешествие стоит того. Вы побудете наедине с собой, наедине с природой и просто перезарядитесь на весь год. Я отдыхаю в этом месте первый раз. Оно расположено вдали от городов. Тут в радиусе, наверное, десятков километров нет ни единой души. И поэтому, думаю, людям, которые устали от городской суеты, здесь понравится. Здесь очень красиво, водопады, есть бассейн, теплая водичка. Нагутнийы хосгӕнӕндон-иу раздӕр йӕ дуӕрттӕ улӕфджытӕн бакодта июлы райдианты. Фӕлӕ хорз боныгъӕдтӕ кӕй кӕны, уымӕ гӕсгӕ ацы аз байгом уыдзӕн раздӕр, 25 июны ӕмӕ кусдзӕн сентябры мӕймӕ. Сӕрды мӕйты хосгӕнӕндоны вӕййы фондз потокы. Улӕфджытӕн хӕрын кӕнынц бон ӕртӕ хатты ӕмӕ сын хос кӕнынц алыхуызон низты ныхмӕ, уӕлдайдӕр остеохондроз ӕмӕ ӕрхджытӕн, ома суставтӕн. Природа здесь сказочная. Водопад, такой мы шикарный водопад. Мы каждое утро ходим, купаемся на этом водопаде. Речка шумит так красиво. И вот, находясь 3 дня, у меня такое ощущение, что заново родилась. Суставы просто как новые. И тоже начали пить эту воду, и тоже чувствуется, даже как будто силы прибавились, как будто просто идет омоложение организма. Я сама как врач могу сказать, что вообще имеет, конечно, лечебное действие эта вода. Не только для внутренних органов, но и для, я говорю, суставов очень она полезна. Нагутнийы хосгӕнӕндоны иу потокы ӕмгъуыд у 10 боны. Афтӕмӕй ӕрвылаз дӕр ацы диссаджы хосгӕнӕндоны сӕхицӕн схос кӕнынц ӕмӕ фӕстӕмӕ райгондӕй аздӕхынц сӕдӕгай адӕймӕгтӕ. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Зонад, аивад, культурӕ ӕмӕ ӕндӕр къабӕзтӕм стыр хайбавӕрд чи хӕсса, уыдонӕн 5 азы иу хатт лӕвӕрд цӕудзӕн Къостайы преми. Премитӕ цы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ лӕвӕрд цӕудзысты, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 160 азы сӕххӕсты цытӕн 2011 аз расидт ӕрцыд Къостайы азӕй. Президент Бибылты Анатоли йӕ къух бафыста Хетӕгкаты Къостайы номыл премитӕ раттыны фӕдыл барамындыл. Нырӕй фӕстӕмӕ уыдон лӕвӕрд цӕудзысты 5 азы иу хатт, ома ӕрмӕстдӕр юбилейон азты. Къостайы преми лӕвӕрд цӕудзӕн фондз номинацийы, ома фондз фӕдыздӕхты. Уыдон сты ирон филологи, ирон литературӕ, ирон истори ӕмӕ этнографи, публицистикӕ ӕмӕ аивады. Ома Хетӕгкаты Къоста йӕхӕдӕг се фӕдыздӕхӕнты куыста ирон культурӕйы хӕвдон. Хетӕгкаты Къостайы номыл премимӕ кандидаттӕ раразмӕ кӕныны бар уыдзӕн Зонад-иртасӕн институтӕн, ахуырад ӕмӕ культурӕйы министрадтӕн, аивадон баиугӕндтӕн. Уагӕвӕрд мыхуыр ӕрцыд дзыллон информацион фӕрӕзты. Афтӕ ма сӕ фӕрстыл базонӕн ис ӕппӕт информаци дӕр. Организацитӕ ӕмӕ уагдӕттӕ, кӕцытӕ фӕнды размӕ кӕной кандидаттӕ, уыдонӕн курӕг дӕн, цӕмӕй лӕмбынӕг базонгӕ уой, мӕнӕ цы уагӕвӕрды кой ракодтон, уыимӕ, ӕмӕ сӕ хъуыды ист ӕрцӕуа ацы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй зӕгъын, ӕмӕ къамисӕн къамис къухдариуӕг кӕнджын ацы уагӕвӕрдӕй, мӕ афтӕ тӕвӕйын байдӕ, ӕмӕ иу хай хатыр размӕ кӕнын байдӕн ахӕм куыстытӕ, кӕцытӕ нӕ нӕ хауынц ацы премимӕ. Ӕппӕт информаци базоныны нысанӕн бахатӕн ис къамисы бӕрнон нымӕрдар Абайты Залинамӕ. Уый бады хицауады хӕдзары ӕхсӕзӕм уӕладзыджы. Куырдиӕттӕ бадӕттӕн уыдзӕн 1 августмӕ, стӕй сӕ нал исдзысты. Фӕлӕ нырма конкурсы хайад райсыны фӕдыл ныры онг иунӕг куырдиат дӕр нӕ бадӕттӕуыд. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн спортӕй архайынӕн арӕзт цӕуы хорз уавӕртӕ. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уагъд фӕцӕуынц алыхуызон турниртӕ ӕмӕ ерыстӕ. Ныр дӕр та уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ боксӕй. Ӕвзонг спортсменты арӕхстдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Кӕронмӕ бахӕццӕ сты боксӕй сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕвзӕнгты республикон спортивон скъолайы ӕрвылазон гом ерыстӕ. Хайад сӕ райстой 100 спортсменӕй фылдӕр. Боксы скъолайы хъомылгӕнинӕгты ӕмрӕнхъ ерысты хайад райстой Дзауы поселок ӕмӕ Дменисы хъӕуы боксы секциты минӕвӕрттӕ дӕр. Райгонд сӕ дӕн уый тыххӕй, мӕнӕ цӕрӕйнонитӕ раздысты тыхджын хорз, лӕджы нокаут уыди, лӕджы травматӕ уыди, мӕ уый хорз хабар у. Значит, они умеют боксировать, их научили. Кокойты Мураты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕвзонг спортсментӕ иууылдӕр сӕхи равдыстой аккагӕй. Уый та дзурӕг у, тренертӕ семӕ хорз кӕй кусынц, ууыл. Довольны дӕр баззадыстӕм. И бои были у нас очень хорошие, красивые бои были. Хайад нӕм райстой Жау, хайад нӕм райстой Дменис. Уыдонӕн мӕ вообще хицӕнӕй фӕнды раарфӕ кӕнын. Уый тыххӕй мӕ гыццыл рӕстӕгмӕ ахӕмӕй райстой Лолоты Александр ӕмӕ Джиоты Батырӕн. Джиоты Александрӕн дӕр мӕ фӕнды бузныг зӕгъын. Афтӕ тагъд рӕстӕгмӕ фыццаг бынӕттӕ дӕр ахастой мӕ дыккаг бынӕттӕ дӕр ахастой мӕ цадӕн райгонд. Спортивон скъолайы стыр залы ерыстӕ уагъд цыдысты 2 боны дӕргъы. Ӕвзонг спортсменты тохтӕм бакӕсынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Ерысты кӕрон уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй. Къорд спортсмены рацыдысты ӕвзарӕн тур ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы ацӕудзысты горӕт Сочимӕ. Уым уагъд цӕудзӕн ӕхсӕнадӕмон турнир ӕмӕ матчон фембӕлдтытӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.